Imung amatada laiminaba miyoi oirabasu Pamelna Henjabu mitopni asum khali. Pameldu magi kada hangat handa satuna lei. Subitana lao lao sidaidi nang siwadana ba ising honbadu to ima pipe ama semaga mathakta pukhanaba tawrake. Mama masa ani du noktuna imunta sangminare. Henjana ima aina ahanba sak thongadaba namisi kainjang sasige. Subita du hogatuna fridge kari kari yaurige haina yengba hore. Serang mayom ama puthokduna dining table mathaktuda thammaga. Nangda dana pamjaba loklaise irolasi. Madi loklai pulaise yam pamjabani. Henjana tapna. Ima. Ado dadadi ngasi duty satloidro. Subita mapalom thonthokduna yengaga. Op laibra khangde. Mapi loisanbaga ude. Mai thokpa ama leisarasani. Nangi thongam thokpado adum thongo. Henjasu kaisu henjana khaluba leite. Hoi haiduna gas tu thagana bohanai. Mayumda gas thonglaktabanina gas thagatpadu haitre. Ima ai haitre simasu tawpiyu hairudosu ikaibana loikre. Henja gas manaktuda suru suru naisilaga leibadu uraga Subitana. Hey, kaidawrage nangbo? Kaya soiba leire? Henjadu yam ikaina masindu suksilaga. Ima ai gas thagatpa haitre. Wadu hek haidokibaga pungyang yangbugumna thokre. Kaisu akaiba leiba natte. Si haite si takpiyu haibada kananasu saigadawba natte. Atubu ikaisabane. Subitado phuk awgalaga. Haima imana kok thagalasu yawa potubu. Henjagi manakta sangsilaktuna lepi. Thiatlaga thamliba lighter du pairaga. Sese ima takese tu sumaina. Gas cylinder du on tawraba matung stove tu on tawraga lighter duna tik tik namduna chukatgadabadu Henjada ulle. Subitana yam laibanida sinaraga sum hairakani. Henjasu tapna sidi aiso hairnima. Subita adum khangli. Henjana gas thagatpa hitribadu mayumda tawruktabagini haina. Adabu thoina sauningai maram leiti. Khangdaba khudimak mana loina takani khankrabani. Henja sapu mahidu thagana. Asidaidi ai hairnima. Yumdadi singna thongi. Gas siznadabagi haitabani. Subita kaisu khandaba magum tuminna. Kaisu kaidida nangna khangdaba mayamdu imada hayo. Ima leitre nangda dada hayo. Kaisu kaidi natrai saside. Insang tapna tamna semba yausili Subitana. Saktu hek loisilakpa matamduda injangdu amuk thangatuna phutpa hokre. Pameldu chakhumduda changtuna phatlepaga. Ma ai chaluki. Subitana mamaidu leithorokpada Pameldu phirol yamna nanna lepaga leirambadu uraga. Nangdi kadai chatoiba? Imanadi oplai khalusiga. Pameldu thuna khumai. Optile thabak ama chake tawbani. Se ima manam nabiro. Subita du lepkhatuna Pamelgi manakta sangai. Haima nangbu saksida saraga chappa yadro. Pamel su sauning chongmang tawraga Henjada yenglaga haire. Ai saro mathok maram khangdana. Henjadi ngasai Pamelna changpadagi Pamelda kiruk yengduna laikhrabani. Ima su ngawrba khangde asidabu nasalni. Asawbagi mit yengduga yenglakliba matawduga masadu thakatkre. Subitana haima nasalsina nangna pamjabi insangdu thonge na honarasiga nangna sadana satoiba. Pamel amuka sukumai. Ai saningde saro imana dum thongba yabadabu kaigi mingon thonglino. Subitana thuna. Hey minate nasal nesi. Pamel makholdu kitang hauna. Kaidino ai salite. Aidi itong papo natro. Subita makholdu kitang hauna. Athoy kaino nangangi miyamdo. Nasalasina taraga kai khankini. Pameldu satlauna fingalai. As sida migi mukhan bakhandaba kem leiti. Phare pamjaba matheldu imaga putna saminaro. Ai saluki. Pameldu wasi thuna hairamlaga gam satkre. Henjadi adumak yengduna leihori. Amuksu mamaidu lukthaduna laikre. Satkriba masada muk yeng Henjada muk yeng tawraga Subitana.
Masiga ngawbasidi Henjagi manakta sanglaktuna makoktu nanbiraga Kaisu khalunuse ase lisalakpagi makok chabani hana sumai tawba nate imana ne nupi thiro na haimandana makok se abra khangdi Subita noktuna phagita thoi Henjadi madupuna makhangdaba nate Pamelna mangonda kari khalli haibasu khangi adubu mamagi mama yenglaga pumnamakki ma yenglaga harau harau khumjire Ima ai kisu khandi dadadi asmaina ta tawraga leirabadubu aidi hainare Subita Henjagi mapukning nungsikini haina pangthemda themjinjare Mana hekta pangangang yabra Ima leiri sauthok chauna ima lei Mana hekta ngamba yaba nate Saningdragane sadasanu Ima isa hauna sathoklaga loire natrane Anidu amuk yaya nokminai Maithongda noksarabasu Henjagi thamoidadi nungaitabagi mami amasu tare Somda Pameldu Siddharth hoigida ikhang khangudana phaujilakpadu uraga Hi doctor Pamel su gari dagi kumtharaklaga Kaino aikhoi som model bu mallaga lerimsina Siddharth noklaga Ai wudi masaini kayoroge Somda ita phaujilai Pamel lakpa yadro Siddharth phaina muk yenglaga Yade habanati yam surprise oibasida thabak ama lemda wanba Pamel mangaktu haipet ilaga khumai Thoina ruba thabak dinate aruba wa ama lei Siddharth na tapna Ha aruba wa Hoi aruba wa ne Anidu Siddharth ki kada changtuna phami Siddharth na Kayang charage Oblebise isaga se yangdro Pamel thuna Saga sagtri Oblebana hena wakre aide Siddharth mamitu khanglaw lawthuklaga Kay henma thabak suge aise Pamel kitang saurapna wa ama ningsingbadawna tawi Hainadaba mi uba Hainadaba miga leiminabasimu isada waba ani sudabani Pamel na hairiba wadu Siddharth gyan poptai Masindo haipet chingduna noklaga Kaiginu nangna angangduda asuyam hainadriduna Nangoda kaiba hairapura Pameldu phatlawna haidore Hairaptrasuna yeningde hadi yeningde Nuksidaba haibasidi nuksidabani Siddharth na henna noklaga Nangoda nuksibiyo haidi Ai dum nuksizage hairaga Pameldu thuna khumai Aikhoi amadudi harau sigrani Doctor amana nuksi hairi gan taradi Aina khwai sauningise magi nuksibiraknabani haidana ngangsakpa mayamduni Aina taningdris Siddharth na Pamel gi nanganda popop tharaga tapna mu haire Aigi thamoisinane nuksiyu yakitraba mi amana tarokpa thabakse sunu nuksidabani Aduna nangna ta phana khanba tamu phana dum khanto pumnamak phajana urakani pumnamak nuksirakani Ohoi ado adumadi nuksiyu ayadi Punsigi oina nuksiyaro Siddharth adunane aina oina nuksizarage hairdo Pameldu sauna Nangi aduguma phagido matang chadan tokono haibani Phagi matang chadradine sai lakani Siddharth thuna Sak haibana tro Lao aisu sadre samino silo Pamel su hoi haina kisanda sangai Anidu punna saktu saminari Siddharth Nang amane nupi se uba su ayade Pamel munna yengai Hainadaba adugini Siddharth Nasalni khalo pokminna badawna adum nuksira adabani Aina su ibai kaunaba Siddharth achumbada hek phagi tawgalli Adu pumnamak Pamel su khangbanina wakhaldu adum usinba ngame Siddharth onsilaga wadu khangai haire Nang henja se asimoi pamiro Siddharth tu saktu sana nooga Sak chabada wari sanaba phate Kona hinarsi bai soibani Amuksu haike haidokluraga masin khomjinduna noi Pamel tawriba matawdu uraga makoktu illaga bit leitana yengaga lei Kai bitawu pamino Pura bera amani sisu Saktu chawe yeningde Siddharth ngahak tumina leiruraga Nang kamkan handoino Pamel na Laikini Siddharth Taange tawbana tiye Lai khwaige tawbani Bhab to adbhab ta sakidore Pamel na
ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯗꯣꯔꯤ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯖꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯇꯅꯧꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯅꯧꯅ ꯉꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅꯅꯦ ꯌꯣꯛꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯐꯖꯕꯤꯔꯣꯟꯗ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠꯅ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯔꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠꯇ ꯍꯥꯎꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯏꯆꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯔꯣꯇꯦꯁꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯃꯦꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣꯈꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯏꯀꯣ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯅꯧꯅ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯅꯔꯚꯁꯀ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯈꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠ ꯊꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯩꯔꯒ ꯄꯣꯝꯊꯥ ꯍꯩꯊꯥꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯟꯗꯨꯝꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯇꯅꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯋꯥꯠꯂꯕꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠꯇꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗꯥꯔꯠ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯣꯔꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯍꯧꯔꯤꯁꯤ ꯐꯔꯝꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 8 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯪꯃꯦꯠꯇ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯦꯠꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯩꯝ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯄꯥꯛꯇꯨ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯇꯥꯔꯝꯃꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯄꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯡ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯇꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯀꯣ ꯄꯄꯥꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦ ꯁꯤꯟꯒꯟꯕꯤꯅꯤ ꯌꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯁꯤꯅꯅꯤ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛꯀ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯔꯣꯡ ꯅꯝꯕꯔ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯍꯤꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯦꯟꯖꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ
paidana muk yengi. Nahan wrong number ni harakpadagi madi adum kakhrabani. Contact the save tawba number nate. Phone du paigi honaringai phattat pana hankre. Hektat kibaga message tu na thazalai. Message win thazalai ne. Message tu hangduk tu ni yengi. Helia, nungai ribo. Nang number se kanana pairage. Tenjing pungangai. Kananu Helia isina. Hallaroi ki khanna lairingai amamuk thazalai. Aidi kana paikhroi khaluri. Nang ngarang WhatsApp online lerambaduda tharakki khanna lairingai adum kawini. Tenjing du phajatre khanduna asengbadu adum haidoklage khalle. Message melai. Somna haibiriba midu onaramgadau male. Aigi number sidi kanamtana paikhiba leiti. Aduga Heli haidusu ai masa khangjade. Pretty somda message tu ubaga masin khumduna noi. Masinda murum sole. Oh, pare. Aigi number sibaudi save tawdra male. Phasana hekta khaiba yarni. Makhatana message melai. Masin khuthi si yengone. Thawinki message ka tharaga kemte khangdaba sarga leiri. Pukphatabi haisini. Tenjingna karino ne masibu. Natti hairasimuktada hajin sum tawine. Call oina tawsilaga phasana hairake. Natradi sum yet lerni. Tenjing du asengbadu haijage khanna jamna phol tawjabani. Thoina ehenba wakhal khaluba leiti. Haima call oina tawsile. Sidi kamai tawdeba. Hoida khangdaba dum sarni aidi. Wari sabu kai. Hello, Helia. Ai Heli nati. Pretty du nupani haibagi marai tata toksinaduna. Phone paibire sibu kanano. Heli hoiki somna haibiriba mido ona piramgani. Sidi aigi number ni. Atopa kanana su paiba leite. Pretty du nokning khangjillaga. Oh, aini soibo era male. Adudi thamjarage. Phone du kaktabida. Ado somse kaiming gauge. Tenjing du mathanda khali. Soire hayadi kok thamkidi. Nupa oibasida minga mu hangjelai. Pura beran. Aigi budi tenjing kawi. Nangidi. Oh, mingam phasai. Aigi na Pretty. Tenjing du nokshinaraga. Mingsu phasai, saksu phazarmungani khali. Pretty se kailamdagino. Tamo hekta kaujirage. Ai budi kaksin khunau deni. Oh, yai. Yambung bu kaugera, tamu bu kaugera. Rajkumar sakai khaktana yambung kha kauni haibasu leiteda. Aidi yai. Adudi yambung haina kaurage. Mimi gi sanabini sidi. Nungaiteba sirana kosinbado. Pretty nakshinarage khanna tarokpani. Naksu nakshina daure. Tenjing du hoisum haire. Pretty na. Ado yambung sehi kyamu subirage. Tenjing haiphet noi. Hai sira haigum sira khale. Nupi tadi sahi hangnade hai. Ado nupa dasu hangnajadi phadawne. Hoi, ai budi 29 suri. Pretty gidi. Pretty matindu kut yothai. Yambung ni amna haleda. Ai budi 20 kitang hele. Kaisu kaideda. Nupi di angang oini kai phai. Pretty na ngakna. Kai haiba yambung. Oh, sum haibanida. Phare. Adudi ai thamage. Nangsu thamuko. Pretty na ikai khangdang kai. Ado marakta wari sasi yambung. Yambung se yam sameba. Tenjing du kaisu khandana adum khumdore. Hoi sarga lore. Phare thamo. Tenjing phone du kaklaba matung sum yengduna lei. Kari noi ne ngasi toisina. Mi angang nupi du da kai wakhalna. Khangdreda Zenit hoina nupi ga wari sanau haisidi sigi oire. Gyan min nga tahaude mi. Panghai da haiki mi. Pretty su mathanda khali. Khangani dana nang. Paisa payo pu erambadi lem thaba ya ponte. Ahal oigera ngang oigera. Numidang thengsilakle. Pamel du Siddharth hoidagi halaklaga Giresta gari du thaujili. Supita masa lakpagi makhol du taraga. Bema nang dada la amal he. Sak tumta sembiyo. Henja tumdribani. Mama na hairiba du taraga phuk hogatuna mapanda thorai. Pamel changputu uraga wadi ngangda tumin namuk lei. Pamel du thuna kisalom da sangkhidau tawbududa masu prap inaduna sangai.
Pameldu siyar masing thokduna saktu saba hauge hek tobaka. Henjana, Dada, sakti somda leire. Adu sajikni. Dada thengtong malena hotcast hapsuleka thambani. Ai siwini semage. Ngata ngai biro. Pamelna saurang tona. Yare semon, ai saro. Wadu ngang na phuk ogatuna thokre.